Moi, c'est Dingo, histoire d'un chaton devenu grand, mais pas trop quand même. Chalut à tous les humains et les matous qui m'écoutent. Je m'appelle Dingo, un nom un peu bizarre, je sais, mais je l'aime bien. Je crois que ça vient de ma façon de courir dans tous les sens, de bondir sur les rideaux, de parler tout seul dans le couloir, à 3 heures du matin. Bref, j'étais, je suis, et je resterai un peu fou, mais un gentil fou. Un fou de tendresse, un fou de vie. Je suis né un matin calme, dans un coin chaud et feutré, contre le ventre tout doux de ma maman. Elle était belle, ma maman, une reine à mes yeux. Elle sentait bon le lait, la chaleur et la sécurité. J'ai tout de suite reconnu sa voix. Elle avait cette façon de me lécher le front, de me border avec ses pattes, comme si j'étais la chose la plus précieuse du monde. À ce moment-là, j'étais sourd, aveugle, minuscule. Je ne savais rien, sauf que j'étais vivant et que j'avais faim. Les premiers jours, une autre planète. Les humains n'imaginent pas ce que c'est que d'être un tout petit chaton. Tout est grand, froid, flou, et surtout, ça change vite. Je dormais beaucoup, je mangeais beaucoup, et je rampais, à tâtons, vers l'odeur rassurante de maman. Ses ronronnements étaient doux comme un chant, un repère dans ce monde étrange. À 10 jours, j'ai ouvert les yeux pour la première fois. Des petites fentes claires, une lumière aveuglante, et tout un univers à découvrir. Mon frère me donnait des coups de patte, moi je répondais avec des miaou minuscules. On roulait sur nous-mêmes, on se tordait les moustaches. Bref, on vivait notre grande aventure de bébé chat. Mais attention, à ce stade-là, on a besoin de notre maman. Pas d'humains qui veulent déjà nous prendre dans leurs bras. Ce qu'il nous faut, c'est du calme, de la chaleur, du lait, du contact. Pas de séparation précoce, pas de biberon hasardeux, pas de photos flash. Juste qu'on nous laisse être des bébés. Mes premiers pas dans le monde des bipèdes. Vers 4 semaines, j'ai commencé à vouloir voir plus loin. Marcher, courir, tomber, recommencer. Ma maman me regardait d'un air « Ah, c'est jeune ». Elle était patiente, mais je sentais qu'elle savait. Un jour, je partirais. C'est là que j'ai rencontré Margot. Une voix douce, des gestes lents, une odeur qui m'a tout de suite plu. Je n'étais pas prêt à la quitter des yeux. Elle ne m'a pas forcé. Elle a attendu que ce soit moi qui vienne. Elle m'a laissé grimper sur son pull, enfouir mon museau contre son cou. Et ce jour-là, j'ai compris. J'aurais une nouvelle maman, une humaine. Mon arrivée dans ma nouvelle maison. Vers 9 semaines, j'ai quitté ma vraie maman. J'avais le cœur serré, mais j'étais prêt, et Margot m'attendait. Le trajet a été stressant. Une caisse, du bruit, une voiture, j'ai miaulé tout le long. Mais dès qu'on est arrivé, j'ai senti quelque chose de rassurant. Margot avait préparé mon arrivée. Un dodo moelleux, une litière propre, des gamelles à la bonne hauteur. Et surtout, du silence, du temps, de la patience. Un conseil à tous les humains qui adoptent un chaton. Ne nous balancez pas direct au milieu de 4 enfants, un aspirateur et un chien excité. Laissez-nous découvrir pièce par pièce, à notre rythme. Moi, j'ai passé les premières heures cachées sous le lit. Puis, j'ai fini par sortir. Je suis monté sur le canapé. Et là, j'ai ronronné. Fort. Les mois qui ont suivi, je suis devenu un chat. Un vrai. J'ai sauté, couru, chassé des chaussettes. J'ai exploré tous les placards. J'ai grimpé sur toutes les étagères. J'ai mangé des croquettes, du pâté, parfois du thon. Pas trop, promis. J'ai aussi fait quelques bêtises. Renversé un vase, tiré les rideaux, griffé un coussin. Mais Margot ne m'a jamais crié dessus. Elle m'a éduqué, avec amour. J'ai appris à reconnaître les bruits de la maison. Le clic du frigo, le pchit du vaporisateur quand je gratte le canapé. Et surtout, la voix de Margot quand elle dit « mon dingo », avec un sourire dans les yeux. Ce dont un chaton comme moi a besoin pour bien grandir. Je vous le dis en miaou clair, une nourriture adaptée, pas celle du chien, pas vos restes. De l'eau propre, toujours. Et si possible, une fontaine, parce que l'eau qui bouge, c'est plus rigolo. Un arbre à chat, ou au moins un coin à moi, où grimper, observer, me percher. Un bac à litière propre, pas une fois tous les 5 jours, tous les jours. Des jouets, pas besoin que ce soit cher. Un bouchon, une ficelle, une boule de papier font l'affaire. Du temps, on aime jouer, parler, câliner, mais à notre rythme. Des soins vétérinaires, vaccins, stérilisation, vermifuges. On ne vit pas dans un conte de fées, une puce ou un tatouage, pour ne jamais se perdre, au cas où. Et surtout, du respect. Je ne suis pas une peluche, je ne suis pas un accessoire Instagram, je suis un être vivant, sensible, avec mes envies, mes limites,
mon cœur. Aujourd'hui, j'ai 12 mois, 1 an, déjà. Je suis encore un peu fou, mais je me calme doucement. Je passe des heures à la fenêtre, j'écoute les oiseaux, je regarde la pluie. Parfois je dors sur le clavier de Margot, juste pour être près d'elle. Je suis un chat heureux, parce qu'on m'a laissé être chat, parce qu'on m'aime pour ce que je suis, parce que j'ai trouvé mon foyer. Et si je pouvais demander une chose à tous les humains? Regardez-nous comme Margot me regarde, avec amour, avec attention, avec humour parfois. Et souvenez-vous, nous ne sommes là qu'un temps, mais nous vous aimons pour toujours. Merci de m'avoir écouté. Je suis Dingo, chaton devenu matou, et je vous envoie plein de ronrons d'amour. Miaouesquement vôtre.